Kardom, we duar bogri angkang rado anpas kami nilitum duar bogri press club hinten ang do haning arong lapen ningkan sam lapen akachuro lapen akardom antum hanang pajelo nasi pini nilitum labangso channel huipen nang tumla inchala duar bogri angkang rado anpas nilitum duar bogri press club hinten nang tum han nang pachini kang tung lapen isina pachisik me kapang ke lapusono nom kivang ji indeng thongke bra ke thong Karbi risonim sorong aje duar bogri jo general long penke non nangkile ji la miss duar bogri afan ke tum duar bogri press club pen sini tum organize pon lo nasi la solo itum da duar bogri angkang ari so yang tum stami ke thekiri la pen raje ki miss stami lupik la solo ni tum nang tum han isi warsai ke minan thopon lo la sila solo nang tum kaddo ka ves stami nili tum afan nangga cirap tu nola pen tum duar bogri angkang stami dang consistency long ka competition tu di pan dang consistency mete itum a consistency long nang theng mulang nang rei munang la puson en ka chipate along nang tum stami ka do ka bi stami kirang taji pan sing tum duar bogri press club api tum hoi pen nang tum pan nang chuni ri lo lasi duar bogri press club asai hem la bangke dolamra main center long masidolo lasi la sa sodim long masinane tum la raje bolong ka chipate dum ji isi registration a form sami la dak masina tum long ikpol po la sinang le tum sami padir de tin pen nang tum sami la bangso adim long nang chipati dum ji phansini tum duar bogri press club pro abi tum bayan tum khan nang chuning thul ni tholo lapso la ancho talina nang tum la itum duar bogri angkang ara do ans tami imithang anim rokom imithang ajutang ajubat imithang culture li tum ansu se ka chipareng ber je phat nang tum ka do ka vis tami non nang kile ji indeng thongke ba ke thom karbi hawar karbi risonim sorong aje long nang tum stami na kidon perji phasi tum phan nang chuning rilo asona thak se ili tum long da kibi ki thipen cheng lok sarpi sarpu do ans tami imina khai dhorom chipupe pin pen dhorom chipupe pin pen ili tum stami imina karbi imina ajutang ili tum ka ke pareng berana po la so phan se ili tum phan junior karbi youth festival stami nang bipi pon lo la sila solong ka do ka be do ans tami las bangso festival ang chitong dun perji phansi ni tum duar bogri press club abi tum hoi pes tamina tum phan na chuning risi phansi intol ko kar pini le tum la da press meet ke do alam thei bang ke la la no nang ke le je indeng khongkera thom da duar bogri junior festival along ni le tum duar bogri press club pen je miss duar bogri get kvf ni le tum kibipon je phane tum duar bogri press club pen chingki chingwai pen ni tum bang so ning kan bang ke nilitum duar bogri press club pen si miss duar bogri bang ke nilitum bipon pu so ki bipon along nilitum dak nongi stamini tum ki thik pon do winner bang ke lake first winner bang ke lake 10,000 apen first runners up bang ke lake 7,000 apen second runners up bang ke lake 5,000 anong nilitum dak bipon no so long pen dak best photogenic apen best costume the pen best ramwat lahai same nilitum kibi pondo the solong pen nilitum la dak penangan dak duar bogri aha war arada tum je nilitum la bangso kibi ponalong je nang nilitum dak dai thor dai huri penceng lo dak kahora baguri dalam rang kan do an haris so ijang tum same je la bangso raje kimi kachapate lo nang nilitum same nilitum along nang chipate dun tha us nang nilitum aphanan chuning ri pono lasi non risoi jang tum same da dak duar boguri consensi long ke doan risoi jang tum same non nilitum non angkele je pena dik penda ke nilitum and form same pipon po so form ki pipen nang nilitum dak nilitum along dak delomora la duar boguri press club asahem along nang tum nang home ripen abang so form same nang tum dak long pon po lasi nang nilitum nilitum along labang so nilitum kachipate along je nang nilitum kewang pen nilitum along nang chipate dun je phansi nang nilitum kado kawe duar boguri ara da phansami nilitum ahin pen chuning ri kado